DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, ang oras alas 5:05. Alas 5 ng hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanaldaw na maruluwas sa aga sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Enot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Enot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Halin sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Maray nga hapon mga tugang, aldawning Sabado, ini po ang Bareta alas 5. Asin nakon sa indong tagapagbareta, Joshua Bino. Detalles kay mga bareta sa lado nasyonal. Para mas maging accessible ang serbisyo sa mga Pilipino, ipig-introducer kan Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth ang sarupang innovation sa field kan digital transformation system sa paagi kan e-PhilHealth platform. Sa paagi kan Department of Information and Communications Technology o DICT asin PhilHealth, ipiglansar ang e-health platform, sarong integration platform na igwanin crucial role sa digital transformation kan ahensya para sa padagos na suporta kan streamlining sa government processes. Ang platform may katuyuhan na mas maging marikas ang PhilHealth legacy systems para sa new and secure systems sa paagi kan pag-establisar ni National Health Data Repository o NHDR as in integration sa DICT's e-Government Data Exchange Platform o eGovDX. Naglalaom si Senador Juan Miguel Zubiri na madadangog niya sa ikatulong State of the Nation Address o SONA ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang plano kan administrasyon para mapababa ang inflation asin ang presyo kan mga barakalon, partikular na ang bagas. Saruman sa mga isyong piglalaoma ni Zubiri na matukar ni Presidente Marcos sa iyang SONA, iyo ang pagtaas kan aldawan na sweldo kan minimum wage earners. Tinawan doon kan Senador, dahil magkakanigo ang mga nainot ng ipinautob na taas sweldo para makaagapay ang mga Pilipino sa naglalangkaw na presyo kan mga barakalon. Kasabay kaini ipigpangapudan ni Zubiri na ipasar na ang inaprobahang 100 pesos legislated wage hike kan Senado. Pinirmahan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang Certificates of Condonation o ang patunay na pigbura na kan national government ang utang na nasa 3,500 agrarian reform beneficiaries sa Region 1. Sinabi ni Presidente Marcos na nasa 50 million pesos ang kantidad kan utang kan mga paraoma sa Region 1 ang pinawarang bisa na kan gobyerno. Sa Cordillera Administrative Region o CAR, Region 2 asin Region 3, nasa sobra 70,000 condonation certificates naman ang ipig-distribute na nagkikantidad na nasa 3 billion pesos na utang ang dai naman papabayadan kan gobyerno sa satuyang mga paraoma. Nakabantay pa ang Department of Information and Communications Technology o DICT sa nangyayari na global IT system outage na nakakaafektar sa mga negosyo sa bilog na kinakban. Sigun kay DICT Assistant Secretary and Spokesperson Renato Paraiso na mahigpit ang pinagigibong monitoring kan sa indang Cybersecurity Bureau as in National Computer Emergency Response Team sa nasabing insidente. Paglilinaw naman kay ini na bako dahil sa hacking o cyber attack ang pangyayari kundi sa faulty updates. Nagtutubod naman ang opisyal na tulos na mariresolveran ang nasabing problema. Nakabalik naman ang nagkapirang online services ka nagkapirang bangko sa nasyon na naapektaran ka nasabing global outages. Matatandaan, dakul na mga bangko, flights, asin nagkapirang negosyo ang naapektaran ka nasabing outage matapos na magkaigwanin problema ang sistema kan cybersecurity company na CrowdStrike.
Mga tugang natapos na ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang kabilugan kan sa iyang mensahe para sa iyang ikatulong State of the Nation Address o SONA sa Lunes. Sigun kay Apayao, sinabi kan Presidente na pinagigibo ng unyan ang fine-tuning o mga saradit asin pinal na pagbabago sa iyang mensahe. Gigibuhon iningon niya na weekend para maihanda sa Lunes, Hulyo 22. Aminado man ang Presidente na posibleng lumaba ang SONA dahil dakol siyang gustong sabihon kung kaya pig-aaram niya sa mga miyembro kan gabinete ang mga dapat gibuhon na prioridad. Magkakaigwanin post-SONA discussions ang mga gabinete sa Martes asin Miyerkules para ilatag ang bilog na detalye kan SONA kan Presidente. Ipinahayag kan Armed Forces of the Philippines o AFP na daay nakaipuhan nin loyalty check sa saindang grupo. Ini kasunod kan naglalakop na fake news laban sa saindang organisasyon. Ang pinakaultimo digdi iyo ang walkout kan nagkapirang haralangkaw na opisyal kan AFP sa katahawan kan command conference kasabay si Presidente Ferdinand Marcos Jr. kan nakaaging aldaw. Sigun kay AFP spokesperson Colonel Francel Margaret Padilla, high moral ang mga soldados asin mga professional. Enot, nangapudan ang Puwersas Armadas kan Pilipinas sa publiko na maging maingat asin i-verifikar nin marhay ang mga nakukuang impormasyon asin dai maging agent kan pagpapalakop nin mga fake news. Nagtiripon sa lawas kan Department of Education o DepEd Central Office sa Pasig, kasuodma ang mga aktivistang grupo kan kabataan kasabay kan enot na aldaw na pagtukaw sa pwesto ni Sonny Angara bilang sekretary kan DepEd. Nagkaigwanin picket protest ang mga miyembro kan samahan ng progresibong kabataan o SPARK para mga pudan kay Angara na sayumahan ang pagpapautob kan neoliberal measures sa sistema kan edukasyon sa Pilipinas. Sigun sa grupo, kasabay digdi ang dayuhang pagsaliri kan higher education institutions sa propwestong Marcos Charter Change sa paghampang sa State of the Nation Address o SONA sa Hulyo 22. Sinabi kan grupo na si Angara sarong pangenot na kaalyado kan Administrasyong Marcos. Iyo ang pigsusuportaran ang neoliberal na mga reforma sa sistema kan edukasyon asin pinakusog ang posisyon kan mga may saliri kan pribadong edukasyon sa nasyon sa pagserbi bilang senador kan nasyon. Imbes na ibusol ang neoliberal, pigatawan doon kang grupo ang pangangaipuhan kan libreng access, dekalidad asin ligtas na edukasyon sa bilog na nasyon. Sinayumahan naman kang grupo ang presenting propuesto para sa pagbabago kan charter ni Marcos. Inanunsyo kan Chamber of Thrift Banks o CTB ang saindang plano na gumamit ng AI o Artificial Intelligence pag-abot sa banking. Sa saindang pagselebrar kanika 50 taong anibersaryo, sinabi ni Chamber of Thrift Banks o CTB President Cecilio Paul San Pedro na nahihiling nindang mapapakarhay ang saindang serbisyo. Ang lakdang na ini parte kan saindang inisyatibo para makasabay sa marikas na pagbabago sa teknolohiya asin mas mapagserbihan pa ang saindang mga kliyente. Dagdag pa ni San Pedro, ang paggamit ng AI makakatabang na mapadali ang proseso kan sa indang serbisyo aron kan pag-a-apply sa loans o iba pang financial services. Sigun kay CTB, pwede nang makatabang ang AI sa mga bangko na mas pasimplihon pa ang mga datos na nakukuha ka mga customers. Siniguro ka National Food Authority o NFA sa publiko na mantinidong makusog ang presyo kan kada kilo kan paroy sa nasyon sa 17 sa 30 pesos kada kilo. Sigun sa ahensya, katayuhan kan lakdang na ini na matabangan na magdakula ang dilensya kan mga parauma maski na sa panahon kan sa indang produksyon. Sigun kay NFA Administrator Larry Lacson, nakipag-uro na sinda sa mga parauma sa Mindanao. Sa naging meeting, tinukar ang pagmantenir sa buying price kan malinig asin mamarang paroy apwera na sana kung ini babaguhon kan NFA Council. Kinumpirmar naman kan NFA na puminakol na sa 3.5 milyong tonelada kan paroy ang nabakal kan ahensya sa enot na quarter kan taon.
Tinukar naman kan NFA ang sa indang padagos na pakikipagtabangan sa mga paraoma asin iba pang stakeholder sa industriya. Sa paagi kaini makakasiguro na matatawanin solusyon ang mga agyak asin mapagayon ang agricultural sector pati ang kabuhayan sa bilog na Pilipinas. Sa enot na pagkakataon, kinauron kan bagong sekretary kan Department of Education na si Secretary Sonny Angara ang mga executive committee kasabay kan sa iyang enot na aldaw kan pagtukaw sa pwesto. Katuyuhan kan pagtiripo na ini na paghurunan asin tukaron ang mga pulisiya kan ahensya na kinakaipuhanin marikas na aksyon asin solusyon. Sigun sa opisyal kasabay sa mga tinukar ang mga pinagigibong paghahanda kan DepEd sa paparaning pagbubukas kan klase sa Hulyo 29 kaining presenteng taon. Matatandaan, sinabi ni Secretary Angara na mas papakaryon kaini ang mga programa kan ahensya sa irarom kan sa iyang administrasyon. Ini para sa mas halangkaw na kalidad kan edukasyon sa nasyon asin matabangan ang mga estudyante na magkaigwanin matibay na pag-aadal. Kinumpirmar po ang Department of Migrant Workers na nakakuha na ng sobra 2,500 na mga OFW sali sa naluging kumpanya sa Saudi ang sa indang financial claims. Sa sarong pahayag, sinabi ni Migrant Workers Secretary Hans Leo Kakdak na nakaresibi ang mga ininin kabilugang 130 milyon Saudi Riyals o katumbas nin 1.95 billion pesos. Kasunod kay ni nag-asistir ang gobyerno kan Pilipinas sa pagsalida kan mga inisyong tseke na ipigtao sa mga claimant. Siniguro man kan migrant workers nagabos na OFWs na naapektaran kan nasabing pagsasara kan kumpanya, iyo ay matatawan in claim. Sinabi ni Kakdak kay puwan sanang mag-abang sa mga masunod pang anunsyo kan construction companies na nagsara sa Saudi Arabia kan taong 2015. Kinoronahan bilang Miss World Philippines 2024 si Krishna Marie Gravides kan Baguio sa ginibong coronation night sa Mall of Asia Arena, Kasubanggi. Si Gravides ang guminana sa 32 na iba pang kandidato sa nasabing kompetisyon mantang siya ang pinasahan ng corona ni Miss World Philippines 2022 Gwendolyn Forniol. Bago pa man ang Miss World Philippines 2024, si Gravides ang Miss Charm Philippines 2023 kan Mayo 2023 matapos makalaog sa top 5 kan Miss Universe Philippines 2023. Si Gravides ang nag-uli kan Best in Evening Gown, Best in Swimsuit asin Miss Photogenic Special Awards. Apwera kay Gravides, apat na kababaihan ang kinoronahan sa manlain-lain na titulo. Reina Hispano-Americana Filipina, si Dia Mate kan Cavite, Miss Multinational Philippines si Nikki Buenafe kan Pangasinan, Miss Tourism Philippines si Patricia Bianca Tapia kan Batangas, Face of Beauty si Jean Isabel Bilasano kan Albay, Bicol Region. Sindaman ang marepresentar kan Pilipinas kan sa indang reseptibong international competitions abroad. Mientras tanto, runner-ups si Miss World Philippines 2024 pageant iyo si Tarlac Jasmine Omay bilang First Princess asin Pampanga Sofia Bianca Santos bilang Second Princess. Bareta sa ibang nasyon, nakauro na kan halangkaw na opisyal kan White House ang Chief Operating Officer kan CrowdStrike, ang cyber security company na iyo ang ginikanan kan global IT outage na nakaapektar sa dakol na negosyo, eropuerto asin dakol na mga bangko sa bilog na kinakban. Sigun kay Deputy National Security Advisor for Cyber and Emerging Technologies on the National Security Council, Ann Neuberger, nasa iyang inapod si CrowdStrike CEO George Kurtz para siguruhon na ang problema bako dahil sa malicious attacker. Dagdag pa niya na padagos ang sa indang pinagigibong assessment kung gurano ang naging epekto kanasabing global outage. Naabisuan naman kay ni si US President Joe Biden manungod sa nasabing issue. Barata sa lado kan Karawat, dain nakalusot sa global outage na naeksperyensyahan ang Paris Olympics. Sigun sa organizers na apektaran kan IT operations, na iyo ang nasa likod kan accreditation system na nagataonin mga badges para sa opening ceremony sa Hulyo 26. Pwedeng mapindyente ang pag-abot kan mga atleta dahil naapektaran kan nasabing outage ang dakol na eropuerto sa bilog na kinakban.
Nagpalakop naman ng mga technical teams asin pinagana na ang contingency plans para day mapindyente ang operasyon. Magugunitang inamin kan kumpanyang Microsoft na sa indang pigaayos na ang nasabing problema at maging ang cybersecurity company na CrowdStrike iyon naggibo na ng lakdang para maayos ang nasabi ng problema. Mga tugang iyan po ang detalye kan mga balita ngunyan para sa aga. Mga balita pong maruluwas, mababasa nindo sa mga periodiko nasyonal. Alagad enot na pong nadangog sa Radyo DZGB. Ini po ang balita alas 5. Sa pangaran kan bilog na tropa sa lado technical, sa IT si Jerome Martinez, sa production si Shara Mileron. Sa pangaran po kan mga nagsurat kan mga balita, News Director Mar de la Cruz, katuwang si Jenny Balyaran. Mga tugang ako pan sa indong nakaibahan sa pagbabarata, Joshua Bino. Salamat kan sa indong pag-antabay asin happy weekend.